Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík Julai 2020. Añí Nur Hawalom. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán mootor hóbor, ekkán hóbor ziyán mootor, yían dua goríbolla bóliyore tolob gorá za. Ziyánor mazé bekkúne faida fa giyói de ítara. Tóile dusra mamlar mazé militeri edde e bagir maramari. Singapurot noiya teknik Bormar mazé buf dibolla sodecot. Jun 30 tarikká Balazuri, Balazuri goijjé de Rasidong ekkán farar mazé. Uken fara hoódde yíanot militeri inore aikká for fulicor herastor mazé raikké en hoór. Bout hotá asé bútore. Ziyánot mazé kessú behétor foijjonto loi zai fare. Foila cúrut Háir Farar uziror bou, zibá Zenuk Bahar en hoór, aziya ratiya, giyói de ratiyari, 21 tarikor ratiya 9ta baze entekal óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allar mazé zará duniyaittú de beggún zagói foribó. Héndilla añárar areggúa fuañijjar dase baf entekal óiye, zibá nam garam no foóñse. Bekkún zagói foribó. Kiyó de no táibo zaga yíanor mazé. Toi duniyar aiyór mani zon goi, zade yíanoré perecani buli no buzón. Allarot amor aibar, Allarotte amor asé zaibar. Haijja tuñí, hailla añí, hai foóru ite, foóru ite, bekkún zaiboi. Kiyé no táibo, kiyór ma baf nai yó. Tolla bekkúne dua goró, giyói de ítaralla. Aró dua goró, aibó de ítaralla. Imanor sáñte tái fare fán. Duniyar mazé kayem ói, nizolla ham gorí fare fán, fottí mumon báiyainde. Koumolla ham gorí fare fán. Hás gorí añárar Rohingya báiyain ókkol. Zará giyói, ítaralla bec gorí dua goró. Allaye rahmot gorouk tarare. Allaye tarar guná hátare maf gorí douk. Tarar sualor dase juafor mazé Allar kudurot hásil gorí douk. Amin. Mamrar mazé, ar Rasidongor mazé yó héndilla gorér, Mamrat héndilla gorér en hoór. Mamrat hoódde, Mamrar mazé militerir loiyóre ei Mog bagi loiyóre maramari óiye en hoór. Dui tin zagattú maijjé en hoór gíraiyóre. Toi militerire yó, nevire yó, hítara ziín aiyé híinoré mare. Pelinoré yó. Mog bagi. Kiyólla, zeçé musolman asé, Mongdu Busidong de honó Allar rai gorá no forer. Kiyólla, héçe furai giyói. Toi zeçé asé Rohingya, héçe lorai gorá foredde, héçe fura fán. Tarár niyotor mazé zeddúr foijjonto ehón buzá zar eriya. Tóile kissú musolman asé, tarár nuksanir, Allaye rahmot gorouk bas, tarár keéngoríyore zindigire basaibó en hoódde honó sahara nái. Moge yó mare, e bagi yó mare, ar militeri yó mare, fulic yó faile yó mare. Mootolla bóliyore entezar gorí boi roiyé de fotór mazé, ziín Ruwang elakar mazé musolman asé. Toi Mog bagiye hoódde beci cek bek bec gorédde hétolla, añára iín tulí felailé, añára ar mara dára hom gorí felaiyum. Keén hoódde, cek bek beci gorédde hétolla, añára dase hami báiyo bec gorídde, maramari dóradóri iín bec ódde. Ke militeri ikkáttu ikkáttu sek gorér en hoódderi, fulice sek gorér en hoódderi. Toi zodi se sek bek beci nogoillé, hom gorí felailé, añára dase, añára yó hom gorí felaiyum mara dóra. Añára yó lorai bon gorí felaiyum, hom gorí felaiyum. Toi héndilla Rasidongor mazé yó hotá yián hoór. Rasidongor mazé yó cesing goijjé en hoór. Héçe yó cek bek beci gorér, koumoré beci zulum gorér, decóittaré zulum gorér, Mogoré, hétolla dase héçe yó híin soledde. Tuáñra sek homai felo, añára bon gorí felaiyum, hom gorí felaiyum. E bagir hotá iín. Militarir torfótti híyan no, Bomu Zomin Tunge hoódde ki, hode ziyán tará goijjé, híyanor karwai gorá zar. Tóile iín ettefak se gorédde, iín kiyé añáráttu de honó bicí buzóiya asé de, ítara de honó giya nogoré, inoré elou nogoré. Ítara hoódde Moge bagiye marer, Bormaye afreleng gorér, uldha fuldha gorér, e bagiré en hoór. Tóile uitará cóo gorí don, maramari tulíyoré ítara cóo gorí don, eri di felon, e bagiye maramari tulon, abbar ítara hoódde ki iín goillé eri di felaiyum en hoór, militeri uzan zon. Abar militeri eri don, Mog bagiye uzan goron, ziyót Ruáingga asé yó. Subhanallah, buzá foribó cisín, zodi se hókot dóile. Singapur or mazé búthor babote kiccú hotábattar ókkol tuli ainné. Búthor babote ziín hotá tuli ainné en hoódde, uggúa moiggáye, moiggá mani Bormá maniye moiggá, Arkanot asé dé íino moiggá. Uba Bormá Mog, ibá Mog. Tóile moiggáye ek teknoloji olaye uggúa program banaiyé. Toi me pe guang mani bút di faribólla. Cekka zaiyóre no, bút di faribólla, górot boi táiyore. Tóile hín safarat ókkolor mazé zaiyóre foóñsibó goi bút dile. Héçe foóñsile goi yíantu de asé safarate loiyóre decót mazé foóñsai dibó en hoór. Toi hín ho decólla, Singapur, Thailand, Malaysia, Australia, Japan. Fañs decólla, korib só decólla, iínolla buliyóre goijjé dé. Fañs só dec iínolla buli goijjé dé, ar gínolla no. Tóile cis héçe Ruáingga hodún asé dé, híine bút dibólla buliyóre duniya agagura báfer. Yai kepra loiyóre, embassy card loi. Ar hodún Bormár mazé hodún ehón party ola ókkol asé, nam te dóri no fare, nam dóille ezzone wa hoil de no. Hádisor mazé aiccé, bicí maincé hotá yíanoré fúinno de yó asé. Sol buli tari, sol buli tari, de asé órin bañdí felaiyé. Toi hádis ki furan naki noiya, yían Allah behétore zane. Sol buli tari óre órin bañdí felaiyé. Beinna zai saádde, sole kéti hái felaiyé de tala bañdí aijjé de, zai saádde uggúa dhoóñr órin. Toi yían yó de asé harbar héndilami ki óigiyoi wa. Añárattú ziíne de asé, Ruáinggaye tinnúa partiye buli hoi bút lor, ítarar nam uddá musolmanor lisot nái. Ítara Mog nam di, Mog party, Mogolla ham goródde. Kende? Mog nam, Mog party, hé dec yíanolla. Mogolla zodi noóileyo dec yíanolla, lekin héçe Ruáinggalla kiccú nái. Ke tarár nam uddá Mog musolman noó dóile. Tarár nam uddá musolman noó dóile. Toi bút saádde hattí, mottí, Ruáinggattí. Ítara yó Ruáingga Ruáingga hoiyóre duñrer. Lekin ham éçe noó. Ke tarár party uddá zodi Ruáinggalla, Ruáingga noó dóile. Toi tará yó zodi Ruáingga noó dóile, kiyá? Tará Bormá Ruáingga hoiyóre roiyé de noó, tarár card bard zedún asé Ruáingga hoiyóre asé de noó. Toi tará yó Ruáingga noó dóile, tarár mane muké hoilé óibo né, athá mane arisi raguma guamici, hodo uore radu guñçi táile ki óibo, nice sappol uddá nái. Uore mukót mazé mane Ruáingga Ruáingga hoilé óibo né, nice de ezzur fáça zuta uddá Ruáinggalla buli hoiyóre Ruáinggar namot findi no faro. Te héçe uggúa híkka soler, híba tóu aibó one hotár uore. Tóile musolman zará onora bút dibolla buliyóre baáttu tiyai roiyó, eçé búthor iín me pe guang, me pe dibolla buli hoiyóre, toi www.mepay.com buli hoiyóre héng hoiyóre tará kúille, lekin héçe musolmanolla kiccú nái, zaá buzá zar. Kiyólla musolman rejistiri uddá noó eçé. Toi musolmanolla kessú nái kiyá? Añára Bormattú pasport dóri aiccí de manúic no. Héçe foóila cúrot pasportor nombor dhail gorá foribó. Pasportor nombor dhail gorí héçe accá ókkol asé, ín fura diya foribó. Toi ere tuñí uggúa me pe gorí faribá, giyanani de asé, bút uggúa di faribá. Toi pasportor nombor dóri ore keéngorí diba? Tuáñttú pasport asé, hozonottú asé? Rifuji kemor mazé hozonottú aiccé, asé pasport. Asé, honó zuza. Há, Malaysialla goijjé program íba. Ene, Malaysialla program íba goijjé kiyólla, Malaysiar mazé kúwan gorí, sur gorí táikke dé, 2.5 lakor uore. Sur gorí, Mog koum, Borma koum, Bormar tiri motamuti. 2.5 lakor uore, kiya? 2 lakor uore, 2.5 lak foijjonto Malaysiar mazé benezami táikke dé. Kiya ya, koronalla buli ham gorí no fare, hom gorí no fare, hoi beggún eçé hísab der uwa. Hísab mazé eçé, ode Bormis telibicónor mazé hoódde 2.5 lak korib. Toi 2.5 lakor uore Malaysiar mazé sur gorí táikke dé asé manúic. Toi korib 6 lakor uore laisen ola asé. Rejistri, mane ki pasport ola asé. Ítara zedún hoó, hédunore antas gorí diri. Toi tóile héduggún manúic asé dé óile, te éçe Alla étalla kúille. Héçe Bormar mazé, Rohingya, há, de asé zedún éçe asé Malaysiar mazé hozonottú pasport asé. Asé hone kiyottú? Nai, nai, kiccú nai. Dui ekzonottú asé, intu tentu, yiántu hañsottu farai di tara, rengunottú tengunottú farai di tara, hítara di faribó. Ar bad baki gín bekar. Toi añára Rohingyattú honó mikká nezam nai. Honó mikká nai. Toi honó mikká nai de hísafe añárallai búçor honó giyaiyo nai. Sistem o honó ki no bana naiyó. Rohingya buli hoiyóre óre kobul udda no goré de óile eçé táibo honti? Búçor babote dusra kilifot buzaiyum cisiyan. Rohingya part ókkol zine Rohingya, Rohingya hoór, Rohingya bút sar, Rohingyar torfótti rejistri en hoór, hítara rejistri Rohingyar namot goijjé de no, tara nize udda Rohingya no, hítara anir. Junor 30 tarikké Adamobazi goijjé de, beçi uggúa Rasidongor mazé, beça Malaysia táke, moóni. Tinnúa militariye háraf kam goijjé en hoór. Tóile hítarare aikká óre sekká mazé asé, tara semzekor mazé en hoór. Tóile tarare goba dibolla, tarare keén keén goijjé no goré, inor saik sirit ókkol gorér, ítara eddur mazé asé. Ki ki goijjé hoódde cisiyan media ola fusár goijjé de, toi aikká for resekká ore ítara de asé juab no de gorér ki, mogor tara yumor mazé asé, en hoór, sekká mazé bon asé en hoór. Toi zibáye hoór, maiyafua zibáre burai goijjé en hoór. Íba de burá beçi, zerfua juan óiye. Burá beçi óileyo beça uwá górot nai hísafe, onor giya mikká ói táikke de eriya, héndilla bazaiya mikká ói táikke, beça giyói de deri óibo Malaysiar mazé. Toi e beçi híbare de asé, tinzon maincé burai goijjé, military. E burai goijjé de eçé, zetón húñc accíl, hétonor mazé híbaye lombor sai loiyé, 122 leká asé, ítar de asé lomboror mazé. 122 leká asé. Mane, toi iín lombor sairé, ei lombor saiyé de 122 asé, tiní zonor lombor íbattú yadot asé. En hoór, saigrom íba zibá gil híbar mazé. Toi híinoré sek gorér, hí tiní zonoré sek gorér, héen teen bicí hoilé, baki raká militariye goijjé de hoilé, ham yíanottí sorkaror loiyóre forai no fare, ar dui bela foribó. Buraite burai, ze honó duniyair mazé burai goré de cis yían, hórafi goré de cis yían, hóraf. Mane, toi kobi kobi ar zonolla gañra kurile nizor gañra to nize fore en hoódde, toi nizor gañrar mazé yó nize foijjé de héndilla buli óre buza foredde. Tara añárálla bicí gañra kuijjé, Daktor Remonge Arkanor mazé military ainné, toi de asé, Min Aung Hlaing ore hoói military Arkanot ainné, aní óre de asé bicí kissú, añáráre bicí kissú goijjé, ar military re zaito hoilé no zagói. Añáráre tui ainnós de tor hotá mozin aiccí de, lekin zaiyum de añárar hotá mozin en hoddúa. Gozzamai aiccé bani ar no zargói. Toi ehón tarár uore yó kissú kissú gorér de eriya. Tora bohút no goríbo ki beggín ki ekku dóilla né? Dail foille gín uttór de eri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.